saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, mwenda mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na ĩndĩ nĩw'o nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o maendee na kwĩkĩka vaa Kenya, na mũno mũno mũtalatala wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Na ĩndĩ no tũendee na kũkũlya we, ta mwene nthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na kũng'uthũlwa kwa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua? Tũtũmĩe woni waku kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na Ndeto TV, na ĩndĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Etha woni waku nĩ yĩĩ, nĩwaĩlĩte kũng'uthũlwa, andĩka yĩĩ na ũitũtavya nĩkĩ. Etha woni waku nĩ aiee, andĩka aiee na ũitũtavya nĩkĩ. Na ĩndĩ nĩtũkwĩthĩa tũisoma kĩsevenĩ. Nĩtawa Steven Mwema, twĩ na Teresia Mwende nũkũsomea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Gachagua kũkũlya mũsumbĩ amũvetangĩe kĩkombe kya kũng'uthũlwa, mũlati wa kũmũng'uthũla ũivika mbungenĩ ũnĩ. Mũyumbe Kawaya nĩwakũlya makontrakta manewa wĩa mathũkũme nesa, ti kũthũkũma naĩ matialĩlwe nĩ ilovia. Minista wa kĩw'ũ Eric Muriithi easya silanga watho wake nũtonya kwĩkalanga ũithela, mbesa syĩ na mathĩna. Na asyai ma Mumbuni Boys nĩmaete thĩna ngeitinĩ wa sukulu ũũ, mekũlya nĩkĩ mekũĩvĩthwa silingi 6,000 kya vinya. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye vatia ĩvinda ĩvũthũ mũtalatala wa kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ũthakw'e mbungenĩ. Mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, nthĩnĩ wa ũneeni wake na isese sya maũvoo kuma Meru na Embu, nũkanisye mũsumbĩ Doctor William Ruto kana etĩkĩla kĩĩ kĩendee ndakethĩwa atonya kũĩkĩĩka ĩngĩ nĩ andũ ma kĩĩmanĩ. Gachagua nũkanisye ayumbe ala mekwenda kũmũng'uthũla, ayasya memũkita nĩkwĩthĩwa aneena ũla w'o na wasya wa mwene nthĩ, ayasya kava kũmwĩnũkya kũte kũmwĩa akengane. Joseph Kĩtheka, tũelesye. Msidharau sisi watu ya Mlima Kenya. Kavindanĩ ka mũtalala mũvyũ wa kũmũvetanga kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kĩvĩlanĩ kĩu ũvanĩĩwe ũtwawa mbungenĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, kũneenanĩw'a nzeke syĩweta kana ambunge mbee wa 300 ta mekĩte saii sya ũkwata mbau wendekethyo ũũ. Hii maneno ya kiongozi kuaminika ni muhimu sana. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo, mũnini wa President nũkwatie ĩvuso ya kũneena na isese kauta sya maũvoo sya kuma kaunti ila mwaki ũũ wa kĩũteti ũwetwe ta vo wakanĩte mũno, ila nĩ Embu, Tharaka Nithi, o ũndũ ũmwe na Meru, nĩ kenda kũneenany'a ĩmwe kwa ĩmwe na ene nthĩ ma isio isu. Nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ, Gachagua nũtavisye mbosi wake, ũla nĩ President William Ruto, kana ketha nũkwĩtĩkĩla avetangwe wĩanĩ, ndaketha atonya kũĩkĩĩka ĩngĩ nĩ ene nthĩ ma Kenya kumanwa na mawathano make ma vu mbeenĩ. No, mimi nimekuwa nimemwamini. Yeye akikosa kuwa mwaminifu, hakuna kitu mimi naweza fanya. Alisema mchana, kila mtu akiona, akasema, "Mimi nitaketi vizuri na naibu wangu, nitamtunza, sitakubali atukanwe, sitakubali ahangaishwe vile nimehangaishwa, atakuwa na kazi ya kutosha." Hiyo tayari imefanyika. Mimi nateswa, nahangaishwa, imefanyika. Hiyo hapo, hiyo uaminifu imeenda chini, ile kuaminiwa. Sasa akiidhinisha ati watu waende waning'atue kwa kazi, sasa yeye kuaminika tena, hata akienda kanisani, hata akija hapa Meru, hata akienda Embu, hakuna mtu atamwamini tena. Ĩngĩ, Gachagua nũkũlilye ambunge ala makwete mbau mũtalala ũũ maeke ũneenanĩsya mbungenĩ matambĩte kũũtwaa kũla kwĩ mwene nthĩ, nũndũ nĩwe mwene wasya na nĩwe wamasakũie, aiweta kana mũtalala w'onthe ũũtwawa mbungenĩ nĩwaĩlĩte ĩsĩla kũla kwĩ mwene nthĩ. Tunajua sheria ya Kenya inasema mswada wote ukienda bunge, katiba ya Kenya, na umeona mahakama ikisema lazima uende ufanye public participation. Wajumbe hawa wakipeleka mswada bunge, waende kwa wananchi waseme, "Iko mswada imekuja pale bunge ya kumtimua Rigathi Gachagua kama naibu wa rais. Nyinyi ndio mlimwandika kazi, maoni yenu ni gani?" Na hiyo public participation haifanywi hivi hivi, inafanywa na njia wazi. Wakusanye hiyo maoni yote, warudishe bunge. Sasa wakiamua vile wataamua, uamuzi huo lazima ufuatane na maoni ya wananchi, ile inaitwa public participation. Nũsyokie umbũla ĩngĩ kũla kwĩ mwene nthĩ kana kaũla kũkitwa kwa oyu vai kĩndũ kĩna maana, ĩndĩ nĩwakũweta ũw'o na kwĩtha aineena wasya wa mwene nthĩ, vala wathanie kavaa mamwĩnũkye kũte kũmwĩa aeke ũweta ũw'o, nũndũ we ethukĩĩasya kĩla ũkũkĩta ground. Na kama ukweli hautakikani, labda wanifukuze kwa serikali, kwa sababu sasa mimi siwezi badilika. Sasa unajua unafika pahali niko miaka 59. Sasa kwa miaka 59, I cannot change. Najua mimi sasa ukweli iko kwa damu yangu, iko kwa mizizi yangu, mimi niko hapo. So mimi nitaendelea kusema ukweli at any one time. Rais angali ako na nafasi ya kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri, aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri. Nũsyokie ĩngĩ alea na kwĩthwa aikonanw'a na mĩatĩanĩo ya Gen Z, aiweta ona president we mwene nĩwaisye kana ĩkundi ya Ford Foundation nĩyo yatwaĩĩsye kĩĩ na ndesĩ ĩtw'ĩkie nĩwe ata. Kuna watu wamekuwa wakijaribu kuhujumu maofisa karibu na mimi ndio wanipake mimi matope. Watu ya Gen Z ni wengi sana. Kama watu ya Gen Z ni wa Rigathi Gachagua, mimi ni mwanasiasa ako na umaarufu sana. Hakuna mwanasiasa yeyote Kenya angetaka Gen Z ikuwe nyuma yake. Kama wanataka kunipea Gen Z ikuwe ni yangu, nimekubali. Gen Z is a big force. Ukiwa na Gen Z utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya asubuhi. Lakini ukweli ni kwamba, na kila mtu anajua, hata ukiuliza wananchi, ile hasira ilikuwa na Wakenya ya finance. Rais wa Kenya alisema wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Ford Foundation inakuwaga America. Ofisi ya Rigathi Gachagua iko pale Karen. Sasa mimi nauliza, watu yangu wanafanya kwa Ford Foundation? Rais ndio mwenye kusema, ndio ako na ushawishi mkubwa katika Jamhuri ya Kenya. Rais wa Jamhuri ya Kenya amecondemn Ford Foundation, ndio ilitoa pesa ya kuleta maandamano Kenya. Ndio huyu ako Washington ameenda kuwatembelea. Sasa, what are we saying? Kavindanĩ kau ĩminũkĩlya nũtheisye nzeve yake ya ũkonany'a na ndeto ila ũnakonanaw'a nasyo, aiweta kana ta wamũkũnĩie mesa mũnene wake ayĩtye silingi bilioni 8, ayenda aĩvwe kula ila syaumie kĩĩmanĩ nũndũ wake, vala ĩngĩ ũmũtavisye president kana bado eo na ĩvuso ya kwĩthukĩĩsya andũ ma kĩĩmanĩ ĩngĩ na kũmanenga ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Hata niliona watu wengine jana, ni leo niliona gazeti ikiandika mambo ya upuzi. Ati niligonga meza ya rais ati nikidai shilingi bilioni 8. Mimi sina haja. Mimi sina haja na pesa. Yeah. Mimi, kama ningetaka pesa kwa serikali, ningepata kwa serikali iliyopita, kwa sababu nilikuwa nawindwa kila siku na kutafutwa niwachane na President William Ruto niende pande ile ingine. Kama ningekuwa ni mtu iko tamaa ya pesa, ningekuwa huko siku ile. Ikisemekana tuendelee na kazi, tuko tayari. Ikisemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari. Hata kama tutaenda nyumbani, ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa. Na sio lazima niongoze nyinyi. Kiongozi mwingine wote anaweza ongoza watu ya mlima. Wakikubali kugawanywa, kwa sababu mimi nimekataa kugawanywa, nikitolewa, ndio labda njia ipatikane wagawanyike, watu ya mlima watapata shida kubwa sana. Joseph Kitheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, maũvoo makonetye asu mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩw'o ĩseso ya kũtata kũmwĩnũsya mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ĩkwatĩw'a kwambĩĩa. Mũyumbe wa Kilifi North Owen Baya, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ, ĩkwatĩw'a kũvikya mũtalatala ũũ mbungenĩ nene. Kũvikĩa vau, maũvoo meweta kana ayumbe mbee wa 300 nĩmekĩte saii mũtalatala ũũ wa kũmũng'uthũla Rigathi Gachagua, vala mũtalatala ũũ ũineenanĩw'a mbungenĩ vaĩlĩte kwĩthĩwa saii 117, na ethĩwa nũkũng'uthũlwa, ayumbe 233 maĩlĩte kũkũna kula kũmũng'uthũla. Boniface nũkũtũelesya. Mũtalatala wa kũmũvetanga kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wĩkwatĩw'a kũthakw'a mbungenĩ nene kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala mũtalatala ũũ ũwetekana kana wĩvikwa mbee wa ayumbe nĩ mũyumbe wa Kilifi ya ĩũlũ Owen Baya, na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩno ya katĩ. Kwĩanana na maũvoo nĩ kana mbee wa ayumbe 300 ma mbunge nene nĩmaminĩte kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ, na vala aingĩ moo nĩ kuma ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza. Nĩ kenda spika wa mbunge ya katĩ, Moses Wetangula, etĩkĩle mũtalatala ũũ kũneenanĩw'a mbungenĩ, no nginya saii 117 syĩthĩwe syĩkĩtwe, na vala nasyo kula 233 ikwendeka, no kana kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ Rigathi Gachagua. Si mlichagua Rais William Ruto na mimi? Tikiti moja. Si nilimwambia mchague William Ruto? Si mlimchagua pamoja na mimi? Kama singekuwa hapo, mungemchagua? Mungemchagua? Mavĩtyo ala mamwĩkumbĩlĩte Gachagua ya mbee nĩ mĩtuo mingĩ mĩthũku, kũtũmĩa ovisi wake naĩ, vaa ikonanyw'a na kũtũmĩa ndeto sya shares vala wawetie kana ala makwatie silikalĩ mbau nĩmo maĩlĩte ũkwata maendeeo kana kwamba ũkwata myanya silikalĩnĩ. Ĩvĩtyo ya katatũ nĩ kũthothea na kũũngamĩa maandamano ma mũika wa Gen Z na ala malikile mbaka mbungenĩ nene, na ĩvĩtyo ya kana nĩ syĩko sya ũlũsani, vala Gachagua kũwetekana ta ũkwatĩkanĩte na malĩ mbingĩ ungu wa myaka ĩlĩ ĩla wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Kavindanĩ kau namo atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩmanĩte kwathana kana nĩmeũngama na Rigathi Gachagua, maitĩsya kana ethĩwa Gachagua nũkwĩnũka aĩle kwĩnũka na mũnene wake President William Ruto. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki, na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone. If there is anyone to be impeached in this country, it is President Ruto, and I am very sure Kenyans who are very upset, they are going to impeach Ruto in the next election if the House does not impeach him. And therefore, as they prepare for impeachment of Gachagua, I am certainly and 100% there are no grounds, and I am very sure they will not get the two-thirds in both houses, the National Assembly and the Senate. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala meyumĩlĩtye na kũkwata mbau kwĩnũkw'a kwa mũyumbe ũũ wa tene wa Mathira. Kama kuna mtu yeyote anataka kuvuruga amani ya nchi, ikiwa ni mimi, nitolewe. Ikiwa ni wewe, utolewe. Because we want peace for everybody. Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society. Official Secrets Act, kwenda soma. Wewe ulibeba Biblia, ukadanganya Mungu, "Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie to run the government." And then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet. You sit in the National Security Committee, and you create a departure. You should be arrested. Na bado, bado, bado. Shenzi sana. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ lilikana kũtũnenga woni waku kana we nũkwata mbau kũng'uthũlwa kwa Rigathi Gachagua. Tũsonga na mbee kavindanĩ ka kũendee kũsĩĩwa vyũ vya kĩsiasa na mũvango wa kũmũng'uthũla ovisinĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Yu imwe sya ndongoi nĩsiendee na kumya mawoni kĩvathũkany'o kũkonĩa kĩko kĩĩ. Ezekiel Kĩminza, ũla nĩ mũteti kyamanĩ kya Wiper kauntinĩ ya Mombasa, easya kana ĩtambya ya kũmũng'uthũla Rigathi ĩyaĩlĩte, aiweta kana nĩwĩthĩĩtwe aiũngama na ũw'o na kũlũngalya ũtongoi ũla wĩvo, vala ĩngĩ waweta kana nĩvethĩĩtwe na ndongoi kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza ila ikonetw'e na ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, ĩndĩ iyaavikĩa kwoswa matambya ma kũng'uthũlwa ovisinĩ. Angelina Twelesya. Ezekiel Kĩminza, na ũla nĩ mũteti ngalĩko sya Changamwe kyamanĩ kya Wiper, nũkũweta kana yĩĩ ti ĩvinda yaĩlu ya kwĩthĩwa na ngusanĩsyo na kũete muutĩa wa siasa kavindanĩ kala nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o. Lakini maũndũ ma kumya Gachagua oyu, Kenya ĩna thĩna mwingĩ. Maana ũndũ kwa andũ maũndũ ma airport, ama Adani, na maũndũ ma KETRACA, ala ambapo tĩsĩ kana nĩmeka kũ divert attention ya Kenyans kuma katika corruption ĩla mendeesye, tĩkwata ũvoo wa kwĩthukĩĩsya mũndũ ũmwe Gachagua. Na Gachagua ndena thĩna na mũndũ. Silikalĩ nĩyo ĩna thĩna na Gachagua, ithyĩ tĩna thĩna na Gachagua. Nũndũ Gachagua namba ũvika vandũ, ti mbee, ti we taasakwa kwĩ president. President nĩwe ũkũemwa nĩ kũthũkũma, na kĩambe kwatya Gachagua. Kwoou mambe kumya andũ ala monthe maũng'ea, ala mang'eete kũu mathoosya airport, mathoosya maũndũ ma sitima, na mende ũthoosya nthĩ yonthe. Kwoou issue ĩla ĩvo nĩ silikalĩ ĩvaiti maũndũ mayo, na ĩkyeka na maũndũ ma side shows. Ĩngĩ nũkũweta kana vena vata wa kũmina ngusanĩsyo ila syĩvo katĩ wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua, vandũ va kwenda kũmũvetanga ovisinĩ. Eweta kana mathĩna ma ene nthĩ maivikĩĩe kũminwa nĩkĩ, vala ũkũweta kana aa nĩ maũndũ ma kĩũteti na nĩmaĩlĩte eteela ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Silikalĩ wa Kenya Kwanza ĩna mathĩna maingĩ manene mbee wa mathĩna ma Gachagua, ĩla ambapo maanĩe kũsetwa mathĩna moo kĩ-maovisi, na makyeka na Kenya, nũndũ Akenya masavĩte mũno na meendee na kũsava me mokonĩ ma silikalĩ ũũ wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo, ũvoo wa kumya Gachagua kwitũ twĩ na impact ta mwana Kenya wa kawaida, nũndũ ona mekĩa ũla makwenda kwĩkĩa, thĩna wĩthĩawa wendee o ĩndĩ wĩthĩawa wĩlye. Kwoou issue ĩla ĩvo nĩ maana solve their problem na maendeeo na Kenyans na kĩla mwananchi wa Kenya ũkwenda, ti kwenda maũndũ moo ma malũmbano moo ma ũtongoi wa 2027. Mũtongoi ũũ ĩngĩ nĩwaweta kana mũnini wa president evũthwa nĩ kwĩthĩwa nĩwĩthĩĩtwe aiũngama na ũw'o na kwenda kũlũngalya ũtongoi, vala Kĩminza ũkũweta kana ala makwenda kwĩkĩwa mwanyanĩ ũsu maetoetye na maiĩ na vinya wa kũkosoa President William Ruto ta ũndũ Rigathi Gachagua ethĩĩtwe ayĩka. Kindiki na Gachagua ndwĩsoma makombea. Gachagua nĩ mwanasiasa mũseo. Kindiki ndamba kwĩthwa na following ta Gachagua. Na Kindiki alika, etha e yes man, ndamba control president. Akeka aende kũrĩ president, kũu vai kĩndũ kĩakwata kĩ maana, Kindiki alika. Mbaa Gachagua mara yana, kũte Kindiki. Nũndũ Kindiki ndamba ũkalalĩa, atamba nũndũ president akekaa ũu. Na Gachagua amenewa kwĩthĩa nũkũlea, na nũkũ challenge. Kwoou Kindiki no alika ve tofauti na ve kĩ change kethĩwa katika Kenya. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwakũlya makontrakta ala meũnewa wĩa nĩ silikalĩ maũthũkũme ũndũ vaĩlĩte vate kwenda kũtũmĩa nzĩa sya mũkato nĩ kana kũtialĩlw'a nĩ vaita. Ĩngĩ nĩwakũlya ateti onthe maendee kwongela kĩthito kya kũthũkũma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba vate kwolota na sya na kũkavana. Kawaya aneena kĩ ĩvindanĩ ya kũvingũa mĩlati kĩvathũkany'o Mwala vamwe na kũnengane syeki masukulunĩ kĩvathũkany'o. Dan. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka nĩwaumya ũkany'o kwa makontrakta ala meũnewa kandalasi sya kũtwaĩsya mĩlati kĩvathũkany'o kĩlionĩ mbunge kĩĩ kũtwaĩsya ũndũ vaĩlĩte vate nzĩa sya mũkato kana kyenga, na kũweta kana kĩeleelo kĩnene mwene nthĩ akwate maendeeo, ĩndĩ ti andũ ene kwĩyĩuna. To avoid doubt, mũndũ ũla ngwĩsa kũma nake Mwala athũkũmĩte wĩa naĩ ũsu, onethwa asyaa nĩ wa Kawaya, nĩmwĩkĩa nthĩnĩ. He will serve as an example to the rest. Yes. Nũndũ ũkethwa wĩasya wa Kawaya, nĩ wenda wĩanangĩa Kawaya syĩtwa? Yeah. Kana? Mũndũ oka athũkũme wĩa, mũndũ amina kũ express interest na ũthũkũma wĩa, aconvert kuma kwa mũndũ akatw'ĩka contractor. Na ve mĩao ya contractor, nĩ kũthũkũma wĩa nesa. So, na wĩsĩ ĩla wĩa wa mokũna nesa, ĩtw'ĩkaa Kawaya we mũthũku. Nĩwoie mbesa. One vu yakwa ĩvu atewa mbesa. Na nĩ ya mbesa consign ya mbesa, na mbesa namina ũnengane sukulu ndĩthaa nĩ signatory. Mbesa ila ngũmũtia vaa, ndi vandũ nye ngwĩkĩa saii. Saii syĩ na nzama yenyu na mwalimũ. Chairman, nũndũ nĩna a lot of trust naku. Ũhakikishe vai mbesa sya ũsaini au ũteneke. In fact, in O ta ũu, mũmbunge wa Mwala ndaneena ĩvinda yĩla wambĩlĩlya walan'yo wa kũvukũa silanga wa kwaka Aria, nĩwaumbũla kana nĩwĩkĩte mũsalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa mathĩna ma kĩw'ũ ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte ene nthĩ ma ward ya Mawelĩ na isio ingĩ ũkamba ũsu wa Mwala. Tũkĩte kwĩka launch, na nĩmwĩsĩ andũ ma Mawelĩ, katika sub-location witũ wa Mawelĩ wĩ challenge nene ya kĩw'ũ. Nĩmwĩsĩ kana mũyĩsĩ kĩu? Na that's why mũkwona ndikotheesya maũndũ aa ma kĩw'ũ ngalĩko ĩ. Na nĩna determination nene mũno kũsolve problems sya kĩw'ũ. O mwĩsĩ kana kĩw'ũ actually ti my core mandate. Ũvoo wa kĩw'ũ ti wĩa ũla main ũnengetwe Kawaya, nũndũ kĩw'ũ nĩ devolved, lakini nĩmanthĩte o kasĩla ka ũmũtetheesya. Besides silanga ngwĩnza vaa, nĩmwĩsĩ ve silanga ũsu ũngĩ nĩna launch the other day. Borehole. Ĩĩ yĩthĩtwe sukulunĩ witũ wa Maweli. Na borehole ĩsu nĩmwĩsĩ nĩyaetie problem. Nĩneekie katika budget yakwa ĩla nĩnaseũvasya, nĩnamwĩkĩie mbesa kenda twĩnze a new borehole within the environment ya primary school, na borehole ĩsu nĩkũvikĩĩa kũtũtethya katika sukulu witũ wa primary, sukulu witũ wa secondary, na itũtethya ta community, nũndũ also ĩ kĩw'ũ ngaumaalya nza twamina kwĩnza, wĩthĩa nĩkyatetheesya andũ maitũ. Well, sorry. Nĩendaa mwĩthwa mwĩsĩ kana nĩtũmũlilikene mũno. Tũina vata wa kũna siasa mbingĩ unnecessary. But tũ focus, tũ focus, tũ focus. Twamba kũna siasa saa syonthe kuma kwakya nginya wĩoo, kuma kwakya nginya wĩoo. But ii siasa syavika ni maĩ maĩ. In fact, yu twaendei andũ ala wona makũnaa siasa kuma kwakya nginya wĩoo. Siasa ovika ni maĩ maĩ. Na kwoou, nye ndi lose focus yakwa nũndũ wa ũkelele wa andũ angĩ. Ndeto ila meũweta nĩ sawa. It's actually what I want them to say. Nũndũ nĩkila nathi na inenza silanga vaa ndiwa nĩ right yenyu. Nĩla Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa silanganĩ wa Karia, ũla wĩ Maweli, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. O tũineenea masilanga, waki wa silanga wa Thwake nũtonya ũkua ĩvinda yĩasa mbeange ũyĩsa kũthela nũndũ wa kũselew'a kwa mbesa. Ũu nĩ kwĩanana na minista wa kĩw'ũ Eric Muriithi, ũla weethĩwa na ndambũka silanganĩ ũũ, vala kũvikĩa vau mawonany'o kana vate mawonany'o ma waki kũendeea ĩtina wa kũũngama kwa ngome ya ũsiĩĩa kĩw'ũ Caleb. Aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala watambũka silanganĩ ũyũ kwĩ ũmũnthĩ ũũ, Muriithi aweta kana kĩtumi kĩnene kya kũselew'a kwa silanga ũyũ nĩ mathĩna ma kũselew'a kwa ndĩvi sya contractor ũla ũnũkwaka silanga ũyũ, kwoou akĩumbũla kana ta silikalĩ nĩmaendee na kũmantha nzĩa sya kũĩkĩĩa kana waki ũũ nĩwaendeea. Understand our cash flow challenges as a country, the fiscal space we are operating under, and that definitely cuts across all ministries, not only the Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, sir. Because of the systems we are putting in place, this project is funded by African Development Bank. I think we are in constant communication with them, and your concerns have been clearly noted. It is also in our best interest to complete this project. So our discussion with African Development Bank is to fast track payments of those certificates and then guarantee availability of money so that we can be able to settle these IPCs that come up once the contractor is doing the work. Muriithi aweta kana ũthũkũmi mwingĩ silanganĩ ũyũ na ũnamba kũoleka kenda kũnenga mwanya ũkũta ũla ũnaakiwe silanganĩ ũsu kwamba kũlũma, ndũkese kwambĩĩa kwatũkanga ĩla waki ũũ ũsyokewa ĩngĩ. We are at more than 94%. There has been cash flow challenges, and the contractor has pronounced himself in our meeting today. He has raised, I think, two IPCs so far, pending payment, that the contractor has promised that it will take almost 162 days, which is like 5.4, 5.5 months to finish. So we will meet with the contractor and the consultant, together with the ministry officials, deliberate on the best way so that we avoid the damage that comes with rains, especially on the separation between the base of the embankment wall and the cofferdam that is just down upstream where we are standing. Kwa oyu mwene kandalasi ũla wĩna waki wa silanga ũyũ wa Thwake ena ĩlungu ya mĩthenya 162 kũminĩĩa ũkũta wa silanga ũũ mbee wa mbua ya mwei wa 11 kũinga. Waki wa ĩlungu ya mbee kana phase 1 wa silanga ũũ wa Thwake ũnekwatiw'a kũthela Disemba ya mwaka ũũ, ateo yu ĩlasimĩka kũthamĩĩw'a mwaka ũsu ũngĩ twathi katĩkatĩ wa mwaka kenda ũtonye kũthela. Our first interest so far is to complete the first phase of this project, and that is why we are here to monitor progress and ensure that we push the contractor and everyone, stakeholders responsible, to ensure that this project comes to an end and this story of Thwake comes to an end. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Caleb Kyalo metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ, na ĩndĩ nenda kũsoma maũtũmani maku kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook. Nĩũkũlĩtye kana nũkwata mbau kũng'uthũlwa kwa Rigathi Gachagua, asĩtye John Kasolo asĩtye, mimi naona hawa watu wanamwonea DP kwa sababu huwa anasema ukweli. Na ĩndĩ twamba ũthi ũthyũmũonĩ, endeea na ũtũma maũtũmani maku, woni waku nĩtũkwĩtha tũisoma. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũndũ vasongetwe na vasingĩlĩtw'e, no wĩkwatĩlĩĩle nesa, nũndũ waema kwĩlũlũmĩĩlya vaya tũmondonĩ na maliko, ndwema kwĩw'a mũndũ ũkũkaya. Oyu twĩ, kĩla mũndũ e na ũndũ wovee ngoonĩ kwa ĩvinda yĩasa, na akaa mwanya wa ũweta nĩ kwambatwa nĩ nthakame. Kĩla mũndũ ew'a kĩthũi kyusĩe maũndũ ma ũweta. Angĩ makaema ũsiw'a, maneena me oka kana mũndũ akaua mbu. Ũkanengwa microphone oyu ũweta ũndũ mwaũ? Nĩ ĩsaa yaku ya kwatũka. Vaa woni wa kĩla mũndũ nĩwĩanene, nũndũ ũndũ wonekaa wĩ mũniini kwa mũndũ ũmwe wĩanene na kĩĩma kwa mũndũ ũngĩ, na ũngĩ wonekaa wĩ mũnene ki nĩ ũndũ mũvũthũ mbee wa ũseki kwa mũndũ ũngĩ. Nĩ ĩsaa yaku ya kũneena ũteũvĩngĩĩswa nĩ mũndũ, ũvingũke ũndũ ũkwenda ũteũkĩa ĩũlũ wa maũndũ ala matũkonetye ta ene nthĩ, na hasa hasa maũndũ ma Ũkamba. Mbaĩ yũmbanĩa vaa nthĩnĩ wa Express ya Mũtongoi, ĩla ĩkwĩtwa People's Corner. Wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa mũtandao wa X kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya wĩoo. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya asyai sukulunĩ wa imwana wa Mũmbũnĩ nĩmavithũkangĩtye sukulu ũũ kũleana na ilovia mbingĩ ila amanyĩw'a sukulunĩ ũũ mekwĩtw'a nĩ ũũngamĩi wa sukulu ĩĩ mainene ĩvindanĩ ya kũtũnga amanyĩw'a moo sukulu ĩtina wa kũnewa mũvingo wa ĩvinda ĩkuvĩ ĩtina wa kũvya kwa nyũmba ya kũkoma. Asyai aa nĩmeũkũlya nĩ ata amanyĩw'a mekwĩtw'a kĩla ũmwe silingi 6,000 nĩ ũũngamĩi wa sukulu ũũ. Asyai aya na ala meĩ na ũthatu mwingĩ kavindanĩ kala metũngĩte syana syoo sukulunĩ ũyũ ĩtina wa kwĩtha inenũkĩte kwa ĩvinda ya kyumwa kĩmwe kumana na mbanga ya mwaki na ĩla ĩnavũthie nyũmba ya ũkoma amanyĩw'a sukulunĩ ũyũ, na vala meũseng'a nĩkĩ mekwĩtw'a 6,000 kumana na ngalama ya mwaki ũyũ. Sasa ile strike ya kwanza, tuliambiwa tukuje na watoto. Tulikuja na watoto, vile tulikuja na watoto tuliambiwa tulipe 1,500. Sasa tukalipa. Sasa ukilipa, ulikuwa unaambiwa uende, mtoto alikuwa anaambiwa aende kwa darasa. Sasa hii, hata sijui kama wamemaliza hata wiki mbili, sasa hii ikafanyika, wakakuja nyumbani tena. Sasa kukuja nyumbani ndio tunaambiwa tukuje na 6,500. Na vile tunahangaika hivi, tunapewa budget, a pressing budget with no issue, with no knowing what is going on, with no knowing what is happening on the school, with no knowing from the teacher, from the principal, from anywhere who is concerned with the school. Aya meteta kwĩtha ũngamĩi wa sukulu ĩno ũimaelesya ngalama ĩno nĩ ya milioni 10.2, ila mekwasya ta mbingĩ na mayonetw'e wanangĩko wa mwaki ũyũ. Saa hii walifanya strike tena. Waka assess hiyo damage, wakasema ni 10 million, 10.3, of which hiyo damage hatujaiona. Kuna pesa ameongezea wazazi, anasema the principal mwenye alikuwa alienda na 64 million deni. Sasa hiyo explanation hajatupatia vizuri ya kwamba hii pesa, huyu principal mwenye alienda na hii 64 million, ilienda namna gani, anatuwekelea sisi wazazi wale tuko na wazazi na watoto hapa tulipe. O ĩngĩ meteta mwalimũ mũnene sukulunĩ ĩno kwĩtha ateũmethukĩĩsya kana kwĩw'a kĩĩo kyoo, mayenda mũvea wa kĩsomo kũlikĩlana katĩ, angĩ mayendekethya athamw'e, na vala meevĩta mayĩsa kũĩva mbesa ithi nginya ũmbano wa kĩla mwaka ũtwaĩw'e. Ile advantage anachukua, anaitisha form 4, form 1, form 2, form 3 ndio itakuwa ya mwisho. Kwa nini asiite wazazi wote, atukalishe chini na tukuwe na meeting moja, na sisi kama wazazi tuagree kitu moja? Sisi wazazi ndio kusema. We will not pay a single penny in this school because we are being misused. Yes. That is all as parents. Yes. The audience, and right now we have been locked out. They have brought armed police on the gate that we cannot walk into the school compound. So that means, as parents, we are being taken lightly. We are not the stakeholders of this school. And we are demanding that we be rightfully treated as parents of this school. O na ũu wĩ o vo, ũũngamĩi wa sukulu ĩno ũinasũngĩa monyung'unyĩsyo ma asyai aya. Sisi wazazi tunaumia sana. Na tunaomba kama serikali inaweza tuunga, itusaidie, at least tunaumia sana, because hata principal amejificha, hataki aongee na wazazi, hataki meeting ya wazazi. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tyo kauntinĩ ya Masakũ, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyendee kwĩkĩa mawalany'o maĩlu kũĩkĩĩthya nĩkwethĩwa na walany'o mũseo wa kũandĩka alimũ ma ECD na kũmambatya ndeve kana scheme of service. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Consolata Mũtĩsya, ũla wenda waneena ĩvinda ya kũthũima ũndũ walany'o wa kũnengane yĩia kwa amanyĩw'a ma ECD kauntinĩ ya Masakũ ũendee. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Doctor Consolata Mũtĩsya, ndaneena nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu ya kũthũima ũndũ walany'o wa ũnyaĩĩkya wa yĩia na lĩu ũendee na ũtwaĩwa masukulunĩ me kĩvathũkany'o. Nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩendee na kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmĩa ma alimũ ma ECD ũndũ ũmwe na syana nĩmaendeea na kwaĩla. Ta ti silikalĩ ya Masakũ, twĩ na mĩvango mingĩ mũno ĩũlũ wa education ya Masakũ. One, nĩtĩsĩ kana alimũ no nginya methe me motivated nĩ kana masomethye. Twĩ na mũvango wa kũ implement schemes of service ya alimũ, nĩ kana alimũ mekĩwe cadres ila meũ belong. Ketha nĩ mwalimũ ena degree, nĩwĩsĩ e cadre ya kyaũ, e job group kyaũ, na mayĩwa kũlingana na job group. Na pia mainewa kĩla twĩtaa P and P, yaani permanent and pensionable. Kwoou ĩvango yu nĩyũkĩte o mĩtũkĩ, nĩtũkũyĩ implement nũndũ nĩnavĩtie cabinet, na yu yĩ mbunge, nĩ kana yapĩtĩthw'a, naitũ twĩkale tũ implement. Mĩvango ĩla ĩngĩ mingĩ twĩ nayo ya education nĩ kũnenga syana learning materials. Syana syĩthe syĩtonya kũthi sukulu syĩ na equipment na learning materials. Pia nũndũ wa mbua, ilasi mbingĩ ninavalũkile kana syaanangĩka. Silikalĩ yitũ yĩ na ĩvango na ve na budget tũsetĩte nĩ kana tũrekebishe ilasi isu syonthe inathũkie na ila inavalũkile tũyaka ingĩ. O ĩngĩ nĩwaelesya kana walany'o ũũ wa yĩia nũendeea na ũtwaĩw'a nthĩnĩ wa ũtongoi wake Mwandũ Wavinya Ndeti kũtetheesya syana syonthe sya ECD akũĩkĩĩthya kana nĩsyaendeea kwĩtha syĩ sukulunĩ vate kũtĩa. Ũmũnthĩ natambũka sukulu sitũ several sya Masakũ nĩ kana nĩlilye kana ũla mũvango wa gavana witũ wa Excellency Madam Wavinya Ndeti wa yĩia na lĩu nĩũendee. Na nĩnooka vaa Mumbũnĩ na no ngũthi kũngĩ nĩ kana nĩlilye kana mũvango ũsu nĩũendee. Na nĩneethĩa mũvango witũ nĩũendee nesa, syana sitũ nĩsyũnyw'a yĩia na syana sitũ nĩsyũya lĩu. Na mũvango nĩ mũseo nũndũ syana sitũ nĩtwĩkwona enrollment yongelekete nesa. Okay. Ateti ala maendee na ũlikya tũsiasa no tĩmew'ĩte ngalĩko ya kĩsomo. Nĩmũkũlya mũno mũikatate kũlikya siasa kĩsomonĩ. Kĩsomo ti kya siasa. Kĩĩ nĩ professionalism na kĩkũnawa professionally. Walany'o ũũ wa ũnyaĩĩkya wa yĩia wĩthĩĩtwe ũendee na ũtwaĩw'a sukulu syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ, ũũ ndũka ĩvinda yĩla ateti maendee na ũkũlwa mavete siasa mawalany'onĩ ta asu ma kĩsomo. Sana kwa hii mpango na tunataka iendelee. It retains the learners in the school. Na kulingana na population ya hapa Mumbuni, there is a slum inaitwa Kameo, na watoto wengi sana sana wanakuja without food. Lakini sababu ya hii mpango ya mama, tunafurahia na watoto wamekuwa shuleni. Hapo awali tulikuwa watoto 28, enrollment ilikuwa chini sana. Lakini juu ya maziwa, saa hii enrollment imepanda, we are at 50. Imekuwa motivation sana. kwa sababu sahii watoto hawachelewi. Wakikumbuka kuna maziwa asubuhi shule, wanakuja wakiwa wamechangamka yao yote. Kwa hivyo kwa gavana wetu tunakushukuru, huu mradi uendelee. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa Machakos Township, kauntinĩ ya Masakũ. Ve na vata wa ũtongoi wa masukulu kwĩthĩwa ũithanthangya kana ũithangaasya alimũ kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmasomethw'a o ũndũ vaĩlĩte. Ũneeni ũũ nĩ kwĩanana na Mr. Peter Mũthui, mwalimũ mũnene sukulunĩ wa secondary wa Nyaanĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Nũũ Mwingĩ East, vala e mwamba na alimũ ma sukulu ũũ meũmbanĩte kũneenanĩsya maũndũ makonetye kĩsomo. Lina. Mwalimũ ũũ mũnene sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ngaanĩ nũkũweta kũthangaasya alimũ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyokĩla masukulunĩ, o tondũ ũkũelesya. Kũya lunch na alimũ ma Nyaanĩ Secondary, nũndũ for the last 3 years Nyaanĩ nĩmethĩĩte maku-improve o kidogo in KCSE, na nĩtũkĩte na alimũ nĩ kana tũmathangaasye nũndũ wa progress ĩsu positive methĩĩte makwĩka, na nĩtũikwatya even in the forthcoming KCSE, syana sya Nyaanĩ nikwĩka nesa. Kwoou twoka vaa twatinda twaya lunch, twa build team, na nĩngũtũngĩa board of management ya Nyaanĩ Secondary mũvea nũndũ wa kũtũnenga mwanya na kũtũsponsor kũka out as teachers. Kũ re-energize na team building, na mauma vau nĩnĩsĩ nĩtũkwĩtha twĩ na strength nenange kũthi kũ address candidates. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mwalimũ wa Kĩsũngũ sukulunĩ ũũ, vala waweta kana asyokethya kĩlasinĩ ta ũkũyũthũkũma ũsũĩtwe nĩ vinya no kenda kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmavĩta mĩtianĩ yoo ya mũthya wa mwaka. Kũu Tia Gardens, ta alimũ, ta staff ya Nyaanĩ Secondary School, kũ relax our minds, kana kũthũmũsya akili sitũ nũndũ wa tũke tũ relax, nĩ kana twose vinya wa kũendeea na kũsomethya syana. Oyu nĩw'a nĩ relaxed. Aswa class nĩthi kũthũkũma nĩ na vinya. Na nĩtũtũngĩa board of management mũvea nũndũ wa kũtũnenga mwanya ũsu wa kũka. Na tũmatha kana nĩtũũthi ũtia vitii kĩlasinĩ na kũkĩlya mean grade ya sukulu. Mr. Mathito nake nũkũweta kana kwĩthĩa alimũ ũndũ ũmwe na amanyĩw'a methĩĩtwe mothangasw'a, kĩsomo nĩkĩthĩĩtwe kĩũkĩlĩte mũno sukulunĩ ũũ. Twetetwe out nĩ mwalimũ witũ mũnene ĩtina wa sukulu wa Nyaanĩ kwĩthĩwa ũyĩka nesa vandũ va myaka 3 ĩla ĩvĩtĩte. Eka mbee namba mũtũngĩa principal witũ mũvea mũno nũndũ wa changes ila wetete katika sukulu witũ, changes ta prize giving, ila inatũthangaaisye mũno. Ona mwaka ũvĩtĩte tweeka nesa zaidi. Nĩwe ũkona we na board of management monie nĩ ũseo matwete vano kana twĩmbwe na team building na twati. Nyama choma. Leta nyama choma na nini? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Aineena ovisinĩ wake, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana ndakonetw'e ona vanini na kĩko kya kĩnyamũ na kĩla kĩnamũkĩtĩkĩie Bruce John, na ũla nĩ blogger vaa kauntinĩ ya Mombasa. Tumetukanwa mara nyingi, tumetukanwa matusi kila aina. Hakuna hata siku moja nyinyi kama wana Mombasa mumeniona, mumesikia ya kuwa mimi nikawa ni mwenye kujibu tusi kwa tusi. Sijawahi kuwa ni mwenye kuinua mikono wala familia yangu. Mpaka mwisho, baadhi ya watu wakasema ya kuwa huyu ni mpole kupita kiasi, ya kuwa hafai kuwa ni kiongozi. Nũkũweta kana we na mũsyĩ wake nĩmethĩĩtwe mainyamaasw'a nĩ maovisaa ma volisi o na ĩtina wa kũvika kĩsesenĩ kya volisi na kũandĩkĩthya livoti o tondũ mwamũlo ũnaumĩtw'e nĩ volisi, vala waweta kana kĩlingisi kĩĩ kyonthe nĩ kya ateti ala makwenda kũmwanangĩa ĩsyĩtwa. Kabla hata mikasa yote haya kutokea, nyumba yangu na nyumba ya mama ni ukuta mmoja peke yake ndio ambao kwamba unaweka zile nyumba kuwa tofauti. Tumeingiliwa, Si mara moja, mara mbili. Nimepiga ripoti mimi mwenyewe binafsi. CCTV zikaweza kuchukuliwa na zikapelekwa kwa wale ambao kwamba wenye kuhusika. La kushangaza, hamna dhahabu, hamna jambo lolote la thamani lililochukuliwa isipokuwa ni simu na laptop, kompyuta moja. Gari ya familia yangu imeweza kufuatwa na watu wenye bunduki, jambo ambalo kwamba nimeweza kuliripoti na wahusika wakafika na wakasema watafanya utafiti, na hata ile video kumtukana na kutusi mamangu na mama watoto wangu, tulikaa chini kama familia, na kwa kauli moja sote tukakubaliana ya kuwa na hili pia tutamwachia Mungu. Ũũ ũka ĩtina wa minista wa itheka vaa kauntinĩ ya Mombasa kwĩkĩwa mbĩnĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ maovisaa ma DCI, vala wavikie kũlekywa ũmũnthĩ, vala yu Nasir waendeea na kũweta kana nũkũendeea na kũmathũkũma ene nthĩ ma Mombasa ate na nzika. All I can say that I wish this to be on no one. And kama vile nilivyochukua kiapo, na nachukua na kiapo leo, yale ambayo kwamba yajaribu kwa sababu ya siasa kuniumiza mimi, kuniumiza na familia yangu, ukweli utakuja kudhihiri. Ukweli utakuja kudhihiri. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ ngewa ĩsu Angelina watũnengeleelya nĩ vala ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, waweta kana ndakonetw'e o na vanini na kũtekwa nyara na kũvukw'a kwa blogger Bruce John. Aineena ovisinĩ wake, Nassir nũwetie kana ndakonetw'e na kĩko kĩĩ na enyamaasw'a mana nĩ maovisa ma volisi vamwe na mũsyĩ wake na amwe ma athũkũmi ma kaunti. Nassir ĩngĩ nũwetie kana ũũ nĩ mũvango wa amwe ma ateti wa kwenda kũmwanangĩa ĩsyĩtwa. Na ĩndĩ ĩĩ ngewa ya Angelina Musee. Twĩsonga na mbee, ngewa ĩngĩ yĩ kĩvathũkany'o. Vengi wa NCBA nĩwaĩlilye ũthũkũmi wayo nthĩ sya nza kũnengane maũthũkũmi ala meũtetheesya ala meũsyoka vaa Kenya kuma nthĩ sya nza. Vengi ũũ nũkwatanĩie na ikundi ya Chams Media kũtwaĩĩsya ĩseso ya Daring Returnees Forum, ĩla ĩnengie Akenya ĩvuso ya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya, kũtetheanĩsya na maũtũĩka, na kũtetheesya mwĩana wa nthĩ kwĩsĩla maũtũĩka, ũmanyi, na maũndũ angĩ kĩvathũkany'o. Now that you have said that, we want there, I'll give you a deal as well. Thank you. This kind of a forum, I feel, is important, so we can reconnect, we can talk to different organizations, even the banking industries. When it comes to remittance, personally, I used to do a lot of government bonds, and I think the challenge that was there, I felt that sometimes the interest rates that we were offered by the banks were way below even what the central bank regulations are. So I think that's one area that can be improved. We're here today at the Daring Returnees Forum organized by Chams Media in partnership with NCBA, where we are engaging with a unique category of our diaspora, Kenyans in the diaspora, those that have chosen to return. At NCBA, we believe that there are three elements of banking Kenyans in the diaspora. One is helping those who are immigrating. They have a unique financial need about how do they organize their finances and so on. For a long time, the diaspora has been equated to remittances. But the diaspora is much more than just remittances. So this is an exciting fora where we are looking at the returnees, those who have dared to return back home. How have they returned? What did they find? What are the challenges? How can we make the process better for the returnees?